Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит нэдиэлэ саҕаланыыта суут-сокуон, үп-харчы туһунан билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх, туһалаах иһитиннэриилээх эйгэ биэрии саҕаланар. Бүгүн дьэ биһиги туох туһунан билиэхпитий? Кэргэнниилэр арахсар буоллахтара буоллахтарына бу иэстэрэ-күүстэрэ хайдах быһаарылларый, биирдии бээлэригэр хаалан, хаалан хаалар дуу эбэтэр иккиэннэригэр үллэриллэр дуу? Бу манна юрист быһааран биэриэҕэ. Билигин араас баан картатын киһи ылар, онон биир киһи бэйэтигэр хас даҕаны карталаах буолааччы. Бу карталары түөкүттэр хайдах туһаныахтарын сөбүй, бу туох ньыманый уонна киһини туохха тэбиэн сөбүй? Уонна биэнсийэ индексациятын кырдьаҕас дьону уонна инбэлииттэри көрөн олорор дьоҥҥо уларыйыылар тустарынан кэпсэтиэхпит бүгүн. Эһиги бу эппит тиэмэлэрбэр ыйытыылаах буоллаххытына социальнай ситимҥэ ыытаарын нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Инники биэриилэргэ биһиги кэпсэтэн турабыт бу кэргэнниилэр арахсар буоллахтарына баай-дуол хайдах үллэстэллэрин туһунан. Онтон бүгүн биһиги билиэхпит иэс-күүс хайдах быһаарылларый. Оттон урут биэриилэргэ юрист сүбэлээн турар биһиэхэ бу арахсар дьоннор баайы-дуолу үллэстэргэ суукка тиэрдибэккэ эрэ быһаарсын эйэнэн диэн. Тоҕо диэтэр бу суукка баай-дуол сыанатыттан бу суут ороскуота ааҕыллар. Ол олох кырата суох сумма тахсар буолбута диэн. Дьэ бүгүн кэпсэтиэхпит аны арахсарга иэс-күүс дьэ хайдах арахсары араарылларый? Бастакы ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Виктория Егорова, юрист. Виктория, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Отон дьэ хомойуох иһин оту кэргэнниилэр отон арахсаллара баар буоллаҕа дии. Онотон киһи бэлэм буолуохтаах бары өттүттэн бу суут сокуон өттүттэн эмиэ. Ону кэргэнниилэр дьэ бу хим биир оттон дьиэ кэргэн кредиттээх, ипотекалаах, холору боростуой иэстээх даҕаны буолуон сөбүй. Дьэ арахсалларыгар бу хайдах буоларый бу иэс-күүс? Билэрбит курдук, дьоннор арахсар түгэннэригэр суудунан или бэйэлэрэ кэпсэтиинэн мировой соглашениенан буоллаа дии туох баар бииргэ олорбут бириэмэлэригэр баайдарын дуолларын уонна иэстэрин араарыахтарын сөп. Ону бэйэлэрэ мировой соглашениенан кыайан биир мненияҕа кэлбэккэлэр суутка барар түгэннэригэр суут араарыан сөп иэстэри бардын. Гынан баран онно хайдах араарары билигин практика көрдөрөрүнэн бу созаемщик, главный заемщик буолла дии кредит ылбыт киһи кини һэн биир бартын бэйэтэ төлүүр, потом ити урукку кэргэниттэн ирдээн ылыан сөп ол хаччыны раздел имущества оҕорор бириэмэтигэр. Ол онно эмиэ барыта бириэмэлээх, биһи билэрбит курдук срок исковой давности диэн баар. Арахсыбыттарын кэнниттэн үс сыл иһигэр обязательно судка заявление биэриэхтээх. Оннук араарар туохтаах буоллаҕына. Онто те холоруча кредит уонна ипотека чө үксүн буолар ди. Ону те кредит холоруча хим биир биир киһи аатыгар буолар буоллаҕа ди. Ону кинилэр холоруча бу мин хоҕотоҕун сатаан төлөөбөппүн ону иккиэммитигэр араарын диэн этиэхтэрин сөп туун хайдах буолар онну. Аха киһи буоллаҕына кредит ыларыгар һэм биир доходун иһин бартын көрөллөр буоллаа ди доходун көрөннөр ежемесячный платежын кыайын төлүүр эбит диэннэр кредит биэрэллэр. Ол кредитин ылан баран һэм биир в период брака төлүү сылдьар буоллаҕа дии. Ол кэнтэ арахсыбыттарын кэнтэ эмиэ оннук же төлүү сылдьыахтаах. Потом араарар түгэнигэр судка заявление биэрэр сөп. Ол заявлениета биэһин тыһыынчаттан иэс үрдүк буоллаҕына городской либо районный судка буолар, оттон биэһин тыһыынчаттан кыракый буоллаҕына мировой судка буолар. Онно заявлениетыгар обязательно указтыахтаах. Бу кредит ылан бараммын мин ыалбар, дьиэбэр, уоппар бараабытым диэн. Бээтигэр, например, бараабыт буоллаҕына, ол иэһи хайдах даҕаны разделяйдаабаттар. Например, ну, туохтук эттэххинэ, мин кредит ылабын, уонна уоллаҕына бэйэбэр там баран шуба ылбыппын, онно бэйэм кэтэ сылдьыбыппын диэн. Ону кредиты ким даҕаны араарбат. Ону бэйэн төлүүргэ Ону бэйэн төлүүргэ тиийэҕин. Оттон если, например, кредит ылбытым уонна коммунальный услугаларбытыгар, например, иэстээх этибит, оннуканы төлөөбүппүт, или же ханна эрэ бииргэ сынньанан барбыппыт, или оҕолорбут үөрэхтэрин төлөөбүппүт, инник дьиэ, отон дьиэ кэргэҥҥэ бииргэ туттубуппут диэн суутка дакаастыыр кыахтаах буоллаххына, суутка заявление биэрэҕин, суут ону барытын көрөн, хайаан баран уже быһаарыы ылынар. Бу иэһи совместнай диибин дуу, араарабын дуу, хайдах араарабыный диэн барытын көрөн баран. Ото ипотека чоҕун эмиэ оннук буолар да, хайдах буолар? Ипотекаҕа буоллаҕына арааралларыгар ото үһэн биир хаам үчүгэй мировой буоллаҕа дии бээлэрэ кэпсэтэннэр туох эрэ решение кэллэхтэринэ сөп. Мировойга маннык гыныахтарын сөп ити. Ол долялаах гражданин аккаастанар бээтин долятыттан онно ол дьиэлээх хаалбыт киһи бартын бэйэтэ уже бүтэһигэр дылы төлүүр буоллаҕа дии Оттон аккаастаммат түгэннэригэр буоллаҕына уже суудунан хайыллар буоллаҕа дии. Ол онно суутка ипотеканы эмиэ быһаарыллар. Суут маннык гынан сөп. Долянан барытын распределяйдан бу биир өттө биир өттүтүгэр бачча сумма биэриэхтээх диэн сөп. Или же долянан распределяйдаабат буоллаҕына маннык бу кини отказтанар буоллаҕына бу эн мантан босхолоноҕун бу кини эрэ хаалар диэн ону ипотекаҕа эмиэ биир туохтаах интэриэһинэйдээх буоллаҕа диэһэп ипотека дьиэ кэргэҥҥэ иккиэннэригэр биэрэллэр поэтому суутка обязательно үһүс лицонан банк участвуйдуохтаах кини һэм биир ол онно раздел иин оҥороллоругар бээтин разрешениетын биэриэхтээх буоллаҕа диэ ону суут эмиэ банк мнениетын учитывайдыыр ол иһин һэм биир ол разделяйдыылларыгар маннык ким финансовай положениеларын ким хайдах хаччылааҕын хайдах билигин оҕолорорун хас оҕолоохторун иин барытын учитывайдыыр барытын көрөр например мээнэ мин кэлэн бараммын мин дьиэни баҕарабын миэхэ барытын биэрин иин диэн олох кыайан эппэппин һэн биир банк мнениета учитывайся гынар аннараа ответчик мнениета учитывайся гынар семейный олох барыта хайдах ааспытын ким хайдах туох хаччытын төлөөбүтүн иин барытын көрөллөр полностью. Хадара уустук соҕус эбитти. Онтон очоҕун эти ипотека туга хайаан да сукка быһарыллыахтаах бу эмиэ бэйэлэрэ эйэнэн быһаарсыахтарын сөп. Тугуна ханнык сукка бараллар? Ипотекаттан сутка барар буоллаҕына иэһэн биир улахан буоллаа дии биэһэн тыһыынчаттан үрдүк оле городской суд либо районный суд оттон от адрес регистрации зависит буоллаа дии ханна олороруттан. Бу иккиэн ити кэргэнниилэр олорор сирдэринэн пропискаларынан. Пропискаларынан. Оттон если бэйэлэрэ быһаарсар буоллахтарына эйэнэн быһаарыы ылыммыт буоллахтарына уже бааҥҥа бараннар согласиелыахтарын наада. Баан кэм биир туох эрэ уларыйыы буолар буоллаҕына кредитнай договорга диэ һэм биир баан бэйэтин сөбүлэһэбин диэн этиэхтээх, разрешениетын биэриэхтээх. Ол кэнниттэн барыта нотариуска оҥоһуллар. Вот эти пошлина диэн ото баарын биһи билэбит ити сукка. Ол оччоҕуна эмиэ пошлиналанар эҥин да ону Барыта пошлиналанар. Суммата ити оччо туохтан тутулуктаах буолар? Суммата буоллаҕына то ити сумма иска диэнтэн зависит сөп. Например, иэһи биир мөлүйүөн буоллаҕына сумма иска биир мөлүйүөн сөп. Онно буоллаҕына бырыһыанынан ааҕыллар. Хас биирдии суут сайтыгар калькулятор госпошлины диэн баар. Онно киирэҥҥит киһи бэйэтэ киирэн көрүөн сөп хас госпошлиналаах буолар диэн. Холобура, эмиэ ипотекаҕа төнүннэхпитинэ, холобура, бу төлүүллэрэ 3 мөлүйүөн хаалбыт буоллаҕына, бу суу иискэ суумата 3 мөлүйүөн буолар да? Буолар, аха. Ынырык улахан госпошлиналар буолаллар. Аны буоллаҕына нотариуска эмиэ иэсигин туһунан бардаххытына диэ эмиэ ол нотариус пошлиналаах буолар. Бээтин услугата уонна плюс процент от стоимости эмиэ долго диэбит курдук хас сумманы хайыыргытын араараргытын ол иһин бэҕит эйэ-дэмнээхтик туох ылбымыккыт ордук буолар диэн. Оннук эбитчи. Сукка тиэрдибэккэ Сукка тиэрдибэккэ Уонна самое главное үс сыл иһигэр барытын успейдаан оҥоруохха наада арахсыбыт буоллаххытына үс сыл иһигэр тугу даҕаны успейдаан кымматах буоллаххытына оннук же хайдах баарынан барыта хаалан хаалар. Ким даҕаны суут даҕаны туох да диэн уураах таһаарбат, хайдах даҕаны уже тугу даҕаны уларыппат. Поэтому үс сыл иһигэр обязательно хайыахха наада. Успейдаан барытын оҥоро охсуохха наада. Вот. Оччоҕуна ити холобур кредит ылааһын буола холобур бу дьахтар аатыгар буоллаҕына бу үс сыл иһигэр кини хайаан даҕаны суукка дуу отон бэйэтэ бу эйэнэн быһаарса сатыахтаах диэн буолар. Оннук диэн буолар аха. Миэхэ маннык практика баар этэ. Кэргэнниирэр арахсыбыттар, ону в период брака буоллаҕына ийэлэрэ кредит ылбыт этэ чааһынай дьиэ туттаары. Онно чааһынай дьиэ туттаары материал бөҕөтө ылбыттар этэ уонна арахсан хаалбыттар дьиэлэрин туттубакка. Ону ол материал оннук же ыһытар, участок оннук же ыһыддьар, аны участок буоллаҕына кэргэнин аатыгар этэ. Ону арахсан баран кредитин бэйэтэ төлүү-төлүү ыһыддьыбыт, оннук же улахан аҥаарын төлөөбүт этэ, хап кыракый хаалбыт этэ, ону биһиэхэ уже юристарга обращайся гынар буоллаа диэн хайдах даҕаны кэпсэтэммит, ханнык да туохха решениеҕа кэлбэтибит, баһаалыста Биэрбэттэн нөрбөт диэн. Баһаалыста көмөлөһүн диэн. Ону судка заявление биэрбиппит манна Якутский городской судка, онно туох. Бу кредиты совместный диэн суут эт кем этон көрдөстөхпүт бу бу кредит совместный дьиэ туттаарылар ылбыттара, бу материаллар туохтара атыыласпыт чектара барыта бу бааллар диэн көрдөрбүппүт. Онно буоллаҕына көрдөспүппүт, бу гражданин бу арахсан баран хас эрэ 2 жыл, по-моему, арахсан баран биэрбитэ, 2 жыл тухары бэйэтэ кредити бартын төлөөбүтэ. Бу 2 жыл тухары 500 ту 500, ну, неважно була, где-то грубо 600 курдук төрөөбүт этэ. Ону ол 600-тэн биэһэн бырыһыанын туохтан көрдөөн ылбыппыт, аннара ол урукку кэргэниттэн буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына уонна аныгыскы уже өссө 3 сылынан эмиэ бу кредитин остатогын хаптаҕына, 3 сылынан эмиэ обращайся гынар о взыскании диэн. Сөп. Оччоҕуна олох сүрүнэ 3 сыл иһигэр бу дьыаланы барытын отон быһаарсыахха наада диэн дии. Онно самое главное эти семейный олоххо туттууппут, бииргэ туохха эрэ наадыйбыппыт, ол онно ыламмыт төлөөбүппүт, бу кредит харчытын ыыппыппыт диэн документ обязательно баар буолуохтаах. Судка заявление ыытар киһи ол докуменнары, доказательстволары кытары ыытыан наада. Доказательствота суох буоллаҕына, мээнэ тылынан эрэ этэр буоллаҕына, конечно же, эмиэ суут хайаабат, отказтыан сөп. Ото кити маан итен шубайын диэбитин де. Ону холор арай маннык боллун ити чэ эр киһи холор ойоҕор биле шуба бэлэхтиэм диир. Оны тока хачыта хуох оны кредит ылар булан этер. Мин аппар бербеттер эн бэйэн аккар ыл бу кредити оны мин төлүөҕүм диир. Олор кини бэлэх курдук ылан баран ол баны ча баар кырдьык төлөөтүн. Онтон гына баран бир кредит Қазір чүөчэ хатыгар сылдьар буоллаа диэн. Ону хайдах дакаастыан өбүй дуу? Дакаастаныан өп дуо уопсайынан? Это инник случай наһаа ыарахан, ону судья һэм биир бэйэтэ быһаарыынылар буоллаҕа дии. Самое главное ол доказательствота наада. Биһи маннык диэн уговордаах этибит, маннык диэн кэпсэппиппит диэн. Мээнэ маннык устно инник кэпсэппит буоллахтарына һэм биир доказательство суох курдук буолан таххар буолла. Хотя бы WhatsApp-ка переписка баар буолуохтаах диэбит курдук. Бэйэн аккырыл мин төлүөм диэн буоллаҕына дии. Чүөчэлэр кырдьык гыныахтарын наада эбит. Мээнэ тылынан буолбакка, эбэтэр кырдьык саатар суруйан дии. Саатар суруйан, аха, туох эрэ доказательство обязательно баар буолуохтаах. Ото бүтэһигэр оттон суут доказательствота суох буолла, туох да иһин биир решение ылыммакка отказтыырыгар эрэ тиийин. Күннээҕи олоххо иһин биир баар буолуон сөп дии саныыбын. Тоҕо этэргин били эр дьоннор били баҕар кыра кредит ылан баран төлөөбөккө умнан кэбиһиэхтэрин иһин сөп. Оччоҕуна били кредитнай историялар эмиэ киттиэр, алдьанар. Ону кырдьык кредит биэримиэхтэрин сөп. Онтон билигин күлүүлээх курдук эрээри, кырдьык дьыалатыгар тирээн кэллэҕинэ, холобура кырата суох кредит буоллаҕына, кырдьык күлүүтэ суох буолуон сөп. 300 400-тээх кырдьык саҕынньах буоллаҕына. Эп онтон көрөөччүбүт була ыйытар. Ипотекаҕа мин созаемщикпын, онтон хайдах босхолонуохпун сөбүй диэбит. Созаемщик хайдах ипотекаттан босхолонуон сөп? Созаемщик ипотекаттан босхолонуон сөп. Самое главное, олонно буоллаҕына бааҥҥа обращайся гыныахха наада с письменным заявлением. Раздел имущества оҥотторор буоллаххытына дуу или просто таххан барыан баҕарар буоллаххытына, банк сөбүлэһэр эрэ буоллаҕына кыайан таххаҕыт. Обычно банк туох диэччи, бу созаемщик таххар буоллаҕына атын созаемщигы аҕалын диэччи. Ону атын созаемщик баар буоллаҕына эмиэ финансовое положениета үчүгэй, официально трудоустроена, игин буоллаҕына ылыахтарын сөп, уларытан кээһэллэр сөп. Оттон в случаях, если банк отказывается, уже суут эрэ тугунан буоллаҕа дии, суут эрэ өттүтүнэн. Бааҥҥа обязательно сылдьыахха наада, баантан согласие ылыахха наада. Ол аата чоҕуна аамастан кини бааҥҥа тиийэр, онно мин бу созаемщикпыттан миигин устун диир, оннотон хайабылыынньа иһин биэрэрэ буолуо дии. Ону оттон эккиэн тиийэллэр буоллаа дии, основной заемщик, уонна созаемщиктар буоллаа иккиэлэр дуу, хастар даҕаны буоллаа дии, онно баран бары заявление хоруйуохтарын наада. Отону туох эрэ улахан төрүөт наада буолуо да? Олору бу төрүөт, ото бу туох эрэ мин бу хатаан төлөспөппүн иҥин диэн Оннук туох эрэ баар буолта араҕыстыбыт, мин бу имуществоттан отказтанабын, миэхэ наатта суох иин диэбит курдук инник улахан причиналардаах буолуохтаах, мээнэ кэлэн кыайан уларыппаккыт. Буолбат эбиппин диэн мээнэ тылынан эппэтти. Онно буоллаҕына, скорее всего, уонна эти ДВИ-гин онно в основном созаемщик буолаллар буоллаа дии, эдэр ыаллар семейный ипотекаҕа. Ол онно отказтанар түгэннэригэр иккистээн оннук ипотеканы ылбаттар. Например, ити ДВИ ипотека олоххо биирдэ эрэ бэриллэр диэн. Бу билигин созаемщиктаатын, билигин отказтанан бараммын иккистээн инник ДВИ ылар оннук табыллыбат. Уже биирдэ ылбыт курдук буолан таххар. Онон кырдьык ити өйдөтөн этиэххэ наада дии, бу холобур уһук илиҥҥи ипотеканы мин кэнники ылыам дии саныыр дьоннор холобура иһин оннук былааннаах буоллахтарына созаемщик буолаллара табыллыбат. Кинилэр били бырааптарын туһанан кэбиспит курдук аатыраллар дии. Оннук буолар. Ол иһин олох үчүгэйдик. Например, в данном случае я как бы посоветовала дии, бу ипотека дьиэтин атыылаан баран уже маннык ипотеканы хабаллар остатогун онно хаалбыт хаччытын между собой делят диэбит курдук арааран кэбиһэллэр, оччоҕуна маннык туох хаалаллар диэбит курдук, кини да инник ситуация, мин да инник ситуацияҕа диэбит курдук. Ото оҕолоро суох буоллахтарына, конечно. Дорооболоруҥ, мин кэргэним кредит иэстээх, онно многодетнайынан ылбыт учаастакпытын приставтар иэскэ уурбуттара. Учаастакпыт иккиэн собственности, онтон билигин данное время биһи арахсыбыппыт, ону хайдах буолара буолуой диэбиттэр. Оттон ол онно уже суудунан бардан биир быһаарыллар буоллаҕа дии. Судка на раздел имущества биэриэххэ наада уонна оҕолор кимиэхэ хаалбыттарыттан онно суут көрөр буоллаҕа дии. В любом случае оҕолору ким көрө сылдьарынан диэбит курдук сөп. Ону совместное имущество буоллаҕа, скорее всего, если ийэлэрэ бартын имуществоны бээтигэр ылыан баҕарар буолла, төһө эрэ сумманы төлүөн наада буолар аннараастаран. Отон олох даҕаны бу приставтар били иэскэ тутан тураллар эбит. Ага, ону скорее всего туох буолар, атыылаабат, просто туох арест буолар. Атыылаабатын даҕаны кимиэхэ да дарственайдаабатын хайаабатын кына диэн хөп. Һэм биир атыыга ханна даҕаны приставтар бээлэрэ кымматтар. Ол оннугу буоллаҕына иэстэрин бартын саптахтарына биирдэ уһуллар. Оччоҕуна бу холура эмиэ кредиккэ тиийдэххэ буолаата эр киһи иэһигэр бу кэргэнэ эмиэ эппиэтинэстээх буолан таххар дии. Эппиэтинэстээх буолан таххар. Уонна бу маннык диэн оговорка баар биһиэхэ хөп Семейный кодекска Российскай Федерацияҕа туох диэн дьиэ кэргэнниилэр туох эмит улахан сделкалары туохтары барытын бээлэрэ кэпсэтэн баран оҥоруохтаахтар диэн. Биир да сторона кистээн оҥоруохтаах тугу даҕаны диэн. Например, улахан сумма кредит ылар буоллаҕына, кистээн ылбыт буоллаҕына, один из супругов буоллаҕа дии, уонна арахсыбыттарын кэнтэ дьэ сутка кэлэн бу мин араарабын, мин маннык кредиттаахпын диир түгэнигэр анараа сторона дакаастыахтаах, мин бу кредити билбэтэҕим уонна билбэтэх буоллаҕына оспаривание буолуон сөп, оспаривание кредита. Соответственно, анараа сторона тугу да билбэккэ сылдьыбыт буолла, ити хаччы ханна бараллыбытын, туохха ылыллыбытын билбэт буолла, соответственно, конечно, киниттэн тугу даҕаны ирдээбэттэр. Оччо хаалар да ол есть. Хоох оттон основной заемщикка хаалар буоллаа. Бээтигэр ол киһиэхэ бээтигэр истээх. Ол киһиэхэ бээтигэр хаалар, бартын бээтэ төлүүр. Урукку кэргэниттэн туудааны көрдөөбөт. Уонна оттон главное туох доказательствота хоох буоллаҕына бу мин бэйэм ылбытым, эппэккэ аатабын уонна хаччыны бэйэбэр туттубутум. Оттон доказательствота хоох буоллаҕына маны на семейные нужды диэн. Ага, ну бу нууччалыы суруйан ыыппыттар сеп. Здравствуйте. Бывший муж взял кредит, а я была поручителем. После развода у меня в истории он висит, и я не могу взять кредит. А он этот кредит не платит. Что делать в этом случае? А он использовал эти деньги на себя. Поручитель. Поручитель. Ото ол бу поручитель буолар итинэн куһаҕан. Эппиэтинэскэ һэн биир сылдьар буоллахха дии бааҥҥа уонна оттон билигин кредитнэй историяҕа түнчү оҥорор гына ити кредиты бартын бэҕит сабыаххытын сөп уонна уже урукку кэргэҥҥититтэн суудунан ирдээн ылыаххытын сөп. Оо, оччоҕуна бу поручитель хайдах даҕаны босхоломмот да, созаемщик курдук, холоро созаемщик хин босхолонуон хөпти, онто поручитель хоох. Поручитель хоо. Ата эмиэ именно вот кредит бар бир төлүү сылдьыбыт үчүгэй бириэмэтигэр барын уларыттарбыттара этэ буоллар, баан көҥүллээбит этэ буоллар уларытыахха сөп этэ. Аны буоллаҕына бу барыта просрочка ааспытын кэнниттэ приставкаттарга тиийбит туу хайаабыт уже тохтолорыы кыайан барбат. Эрдэттэн арахсар бириэмэҕитигэр уже уларытан кээһиэхтээх этин обращение суруйан бараҥҥыт. Аха. Виктория, бу буолла биһиги темабытыгар арый даҕаны наһаа хөпсөспөт гынан баран хайдары бу олох кыһалҕалаах киһи хоруйбут сөп мин ааҕыахпын баҕарабын. Дорооболоруҥ, мин первый группалаах имбэлииппин, алименнаахпын, атоолаата төлүүр буоллаҕа дии. Ону оҕобун көрүһүннэрбэттэр, ону хайдах гынабыный? Итинник случайга обязательно судка биэриэххэ наада. Суд буоллаҕына порядок общения с ребенком диэн исковое заявление барса. Опекаҕа обращайся гыныаххытын наада, миэхэ Амбастаанда. Амбастанаха опекаҕа диэххитин наада, мин оҕобун кытары көссүһүннэрбэттэр диэн. Уонна опека судка биэрэргэ көмөлөһөөччү. Суутка буоллаҕына тиийэн заявление суруйаҕыт мин оҕобун маннык күннэргэ баччан бачча чааскалыы көрүөн баҕара уонна каникулларыгар бачча чыһылаттан бачча чыһылаҕа дылы порядок общения диэн суут оҥорорса ол суут порядок общения хайаабытын кэнниттэн ийэтэ даже ол кэнниттэн көрдөрбөт буоллахтарына дии уже приставтарга биэриэххитин сөп ол решениены оччоҕуна приставтар һэм биир күүстэринэн хайыыллар көрүһүннэрэллэр Уураах таһааран дии. Уураах таһааран. Ол аата кини аамыстаан чэ бу опекаҕа барар. Онтон опека көмөтүнэн чэ суукка барар. Онтон ол кэнниттэн көрүһүннэрбэт буоллахтарына приставтарга барар. Оннук аха уже приставтарга принудительное исполнение буолар буоллаа дии уже күүһүнэн көрдөрөллөр һэммиир. Эп. Виктория махтанабын бүгүн кэлэҥҥин бу отон карата хомолтолоох да буоллар буоллаа иһин биир бу дьиэ кэргэн арахсыыта ол гынан баран оттон иһин биир олор маннык түгэн тахсар буоллаҕына бу юридическай өттүнэн бу дьоннор да бэлэмнээх буоллуннар диэммит биһиги бу маннык кэпсиибит. Ону эмиэ сүбэ курдук этимиэ эппитин курдук бу суукка тиэрдибэккэ эрэ дии бу бэйэлэрэ эйэнэн быһаарсыбыттара быдан ордук буолан таххар ити хаччы өттүнэн тоҕо этэргин бу суут ороскуота иискэ суумматыттан бырыһыанынан ааҕыллан тахсар диэн. Онон оттон дьиэ кэргэннэр эйэлээх буолун, ол гынан баран оттон маннык түгэн тирээн кэллэҕинэ бу биһиги сүбэлээбиппитин ото умнуман диэн этиэххэ наада. Уонна оттон иэс-күүс барыта төһүн биир быһаарыллыахтаах үс сыл иһигэр диэтиччи. Үс сыл иһигэр, Үс сыл иһигэр. Оттон барыта срок исковой давности үс сыллаах. Үс сыл иһигэр тугу эрэ гыныахха наада. Бу маны эмиэ умнуман, бу эмиэ отон суолталаах информация буолла дии. Махтанабын өссө төгүл. Спасибо большое. До свидания. Күндү көрөөччүлэр биһиги билигин бу кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Ханна дараатыман. Күндү көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ эйгэ биэриини көрө-истэ олороҕут. Биһиги бу кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр эһиги кыттыһыаххытын сөп кэпсэтиигэ ол курдук ыйытыыларгытын биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытаарын нүөмэрин санатыам 8914 279 22 62. Биһиги оттон хомойуох иһин күннэтэ истэбит бу куйаар ситимигэр баар түөкүттэргэ дьон киирэн албыннатан төһө эрэ хаччытын суйдаппыт диэн бу олус хомолтолоох тоҕо этэргин бу хас биирдии бу маннык этиллибит бу түгэн хас эрэ хаччы кэннигэр бу дьон олоҕо турар холоро бу маннык Хаччыга бу ыйаныы, түөкүттэргэ албыннатыы дьон олоҕун отон алдьатара биллэр буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэҥҥэ иирсээҥҥэ тиэрдэр, дьон уйулҕатын алдьатар, уонна дьиэ кэргэни ыһар даҕаны диэххэ сөп. Онтон бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит бу куйаар ситимигэр баар түөкүттэр дьону албынныыл хайдах албынныыллары ньыма туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна бу ньымаҕа дьону хайдах киллэрэн биэрэннэр эппиэтинэскэ отон тардыллар гына отон улахан иэдээҥҥэ даҕаны киллэрэллэр. Дьэ бу туох ньыманый, туох кутталлааҕый ол туһунан билиэхпит. Биһиэхэ кэлэн олорор Валентин Александрович Удинов, Российскай Федерация Ис дьыала министиэристибэтин Саха Республикатын пресс-сулууспатын старшай репериэнэ Валентин Александрович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ото биһи бу биэриилэрбитигэр сырыы аайы отон кэпсии хатыыбыт, бу дьону сэрэтэр ото сыаллаах соруктаах буоллаҕа дии бу маннык албыҥҥа киирэн биэрбэттэрин туһугар. Онотон бачча суумма барда, отон албыннаттылар иин диэн этэбит, уонна отон ньымалары эмиэ кэпсэтээччибит. Онон бүгүн бу дьону хайдах манна сутуйуохтарын сөбүн диэн отон кэпсэтэргэ сананныбыт. Ити чуолаан карта нөҥүө, баан картатын нөҥүө дии. Дьэ хайдах бу киириэхтэрин сөбүй, киллэриэхтэрин сөбүй дьону? Оттон бу ньымамынан буолар олох тархаммыт дойдубут соҕуруу өттүгэр буолар бу маннык ньыма. Сахабыт сиригэр маннык түбэлтэлэр бэлиэтэнэ иликтэр. Бу ньыманан холобура түөкүттэр ити дьону түлүпүөнүнэн албыннаан харчы уорар дьоннор холобура Кинилэр ити интернет куйаар ситимигэр биллэрии араас тарҕаталлар. Холобура, банк картатын атыылаһабыт диэннэр. Үксүн манна эдэр ыччаты угуйаллар. Бу маннык банк картаҕын атыылаа, бу маннык харчыны ылыаҥ диэн. Холобура, холобура банк картатын атыылаабыт киһи Куркини бэйэтэ билбэккэ да сылдьан, эбэтэр бэйэтэ хоруйан да гыммыт буолуон сөп, холобура да итинник эппиэтинэскэ тардыллан хаалыан сөп. Холобура бэйэтэ билбэккэ сылдьан ити уорбаланааччылар Ити түкүннээһин тугар бээлэрин билэ куһаҕан дьайыыларыгар бэйэтэ киирэн кыттыгастаах буолан хаалан сөп бэйэтэ билбэккэ сылдьан. Ол курдук кинилэр түөкүттэр биллэн турар уоруллубут хаччыны холобура түлүпүннэн албыннаабыт киһилэригэр бу бу счекка ыыт бу нүөмэринэн бу бааҥҥа харчыгын ыыт диэн холобура ирдиэхтэрин сөп. Холобура ону уоруллубут харчы кэлэн түстэҕинэ үксүн бу түөкүттэр араас-араас элбэх картанан туһаналлар холобура атыылаһаллар. Уларыта сылдьан холобура. Инньэ гынан холобура кинилэр харчыны куоттараллар. Оны суһал ирдиир тэрээһиҥҥэ холобура мэһэйдииллэр инник. Ыарахан оҥороллор холобура. Онтон холобура харчытын да бэйэтин картатын атылаабыт киһи холобура өссө биир ньыманан буолар түөкүттэр кредит оҥорон биһиэхтэрин сөп. Холобура өскөтүн эдэр ыччат холобура студент оҕо да картатын билбэккэ сылдьан атылаата холобура 10 000 өлөрдө да тутунна хаччытын уонна умнан кэбистэ. Онтон кэнин холобура түөкүттэр ити картаны туһананнар холобура кредит оҥотторун сөп. Ону тэҥэ кинилэр пин-код көрдүүллэрэ ирдэнэр холобура ити картаттан хаччыны устар гына холобура туһанар гына уонна буллаҕына төлөпүөн нөмерин сим картатын эмиэ көрдөхтөрүн сөп. Холобура ол банковский счет именно бу төлөпүөн нөмеригэр сыһырылла сылдьар сылдьар диэн холобура. Ону итинник курдук тугу баһайдахтарына холобура түөкүттэр ыллахтарына хайдах баҕар холобура кредит ылыахтарын сөп. Ол кредиттэрин уоруллубут кэлбит харчыны холобура криптовалютада көһөрүөхтэрин сөп. Ити холобура атыылаабыт киһи аатыттан эҥин араас били албын биллэриилэри тарҕатыахтарын сөп. Криптовалютаҕа били атыы-эргиэн өттүгэр кыттыахтарын сөп. Итинник курдук араас ньыманы туһананнар холобура кинилэр киһини уган биэриэхтэрин сөп. Наһаа ынырык Онутун холобура бу киһи мин Чэ, холоро бу хаччыны чэ били кини картатытыгар ыыттаран баран уһулан ылаллар, ону ол кыдьык били суолларын сүтэрэллэр буоллаа дии. Ону бу киһи холоро мин маны билбэтэҕим диэн этиэн сөптө. Холоро кини баантан бу картаны ыларыгар ото биһи договор бөҕөнү илии баттаан ылабыт, бу мин картам буолар диэн, мин бэйэм туттабын диэн оттон хин биир илии баттаан ылар буоллахпыт. Ону хайдах буолар ити? Ону холобура бу суһал ирдиир тэрээһин кэмигэр холобура полиция үлэһиттэрэ инник быһаарар түгэннэригэр холобура харчы хамсааһынын барытын көрөн олороллор холобура ону бу счекка түбэспит ол харчы холобура уоруллубут харчы именно кини картатыгар тохтообут буоллаҕына кини тутулларыгар тиийэр холобура ол тутуллан булана бэйэтэ следственнай органнарга быһаарар буллаҕа дии хайдах хайырын ди бэйэтэ соруйан оннук гыммытый дуу билбэккэ сылдьыбытый дуу диэн ону барытын быһааран биэрэн биэрэрэ ирдэнэр уонна буллаҕына Өскөтүн бэйэтэ киһи тыл кэминэн хойутаан да буоллар өйдөөбүт буоллаҕына, холобура, бэйэтэ бааҥҥа тиийэн туһулаһын биллэрин наада ити туһунан уонна бэйэтэ полицияҕа тиийэн эмиэ биллэрин наада холобура картабын маннык биэрдим диэн бу киһи хатылаатым диэн холобура бэйэтэ иһитиннэрэр иһитиннэрин наада холобура оччоҕуна кини эппиэтинэстэн бile хайыр Оччо били бэйэтэ тиийэн эттэҕинэ кини эппиэтинэскэ тардыллымыан сөп да мен холобура бу маннык хатылаатым диэн оннук буолуон сөп Тун итинник түбэттилэр тахса иликтэр диэххэ сөп. Биһиэхэ дии. Биһиэхэ никтэр тахса иликтэр. Онтон иһин биир сэрэтэр туһуттан холбора биһиин бир маннык Оннук буоллаа дии. кэпсиибит. Онтон статистика хайан көрдөххө холобура да ааспыт сыл устата түкүннэһэн быһыыта үс тыһыынча 205 түбэлтэтэ таҕыста. Холобура манна уопсай хоромньубут 2 миллиард 1 миллиард солкуобу 202 миллион солкуой буолла. Холобура ити улахан көрдөрүү буолар. Бу маннык түбэлтэлэр күннэтэ тахса тураллар. Хомойуох иһин. Хомойуох иһин. Онтон араас ньымалары туһаналлар билигин. Холобура ити баан картатын атылыахтарын сөп, игин араас биллэрии тарҕатыахтарын сөп. Бу манна ити баантан холобура биллэрэр дии. Киһи бэйэтэ бэйэтин картатын бэйэлэрэ туһаныахтаах. Холобура. Туохтааны били нууччалыктаха конфиденциальная информация дии холобура бэйэни туспа тура билбэт дьонугар биэрбэт ордук буолаа дии. Оннук бээ буоллаа дии. Кини тон бу бэйэм туттарбар диэн холоро ылар буоллаа дии. Онно холоро ол атыылыыр түгэнигэр отон иһин биир кини улахан киһи буоллаҕына отон сэрэйиэхтээх буоллаа дии холобура мин бу тоҕо миигиттэн бу атыылаһалларый туохха туттаарыларый диэн отон олох судургу ыйытыылар буоллаа дии. Иһин биир туох эрэ отон үчүгэйи хуохха туттаары гыналлар диэн иһин биир сэрэйэн көрөн көрөр буолуохтаах дии саныыбын. Бу манна холобура улахан киһи саан сиппикки холобура соруйан оннук гынар түгэнигэр түгэнигэр холобура да маннык холобуна бу дойду холобуна кодексынан эппиэтинэс көрүллэр. Түкүннээһин статьяны билэ бары билэбит 159 статья. Манна үһүс чааһыгар буллаҕына били с использованием электронных средств платежа диэн. Холобура итинник эттэх аата ааттанар. Холобура бу манныкка түбэһин сөп эбитэр буллаҕына 187 статья бар. Туох диэн били неправомерный оборот средств платежа диэн холобура маннык картанан туспа соруйан били атылаабыт буоллаҕына холобура. Ол ата кини бу манна санатан этиэххэ наада били туох диэн ити түөкүттэргэ эриэн албынныыллар дии дьону холобура. Бу манна туохтар үлэлииллэр холобура обнальщиктар диэн бааллар, уонна дроппердар диэн бааллар холобура. Ити анаан-минаан ити уоруллубут харчыттан, ити атыылаһыллыбыт харчыттан ити ити булгуччу иннэн дьарыктанар дьоннор бааллар, холобура картаны атыылаһан ылаллар. Били эдэр ыччаттаан дьонтон харчыгам сырданнар. Ол харчы түһэр, холобура уоруллубут харчы, онно кинилэр ону били банкоматтан уһуланнар халгыы ыыталлар холобура. Эбэтэр буллаҕына ти криптовалютаҕа көһөрүөхтэрин сөп. Эбэтэр атын счёкка ыытаннар атын дроперга ыытыахтарын сөп. Инник курдук кинилэр ити төкүннээһин схематыгар бэйэлэрэ кыттыгастаах туох буруйу оҥорор дьон буолаллар холобура. Итинник дьон инник дьон тутуллаллар. Олох элбэхтэр инник дьон холобура. Бэйэлэр тох били хаччыгы быстараннар, бэйэлэр эти санааҕа ник киирэннэр холобура ник дьайыыга бараллар. Саан оттон ди. Онон билигин оттон баан элбэх киһи онон ол баан аайыттан даҕаны баран биирдии картаны ыллаҕына баһаам элбэх карталаныан сөп буоллаа дии. Оннук аха, ону холобура бу ааспыт сылга ди ааспыт сыл бүтэһигэр ити Иркутскай областан сылдьар дропердары обначиктары туппуттара холобура да бу биһи оперативный үлэһиттэрбит уголовный розыск управлениетыттан кинилэр булан үһүөлэр этэ ол дьон ол дьонтон холобура сим-карта банковскай карта бэйэтэ ылыллыбыта холобура Олтон биллэн турар былаадьа дьонтон атлаһан ылбыттара уонна те уоруллубут хаччанон барыта ааха турбута холобура. Онон син биир бу олор бу картатын атылаабыт киһи биир отон нүөмэринэн көстөн бу кинини отон таһаараллар буллаа дии көрөннөр дии бу ким картата буоларын. Оннук киһи аата суола барта ылла дьэр холбора карта атылаатын холбора түгүн телефоҥҥа холбора банк онлайн сыһыарыытын холбор хачайдаан баран банк картатын нөмерин хоруйдаан аатын суола барта тахар кэлэр бу холбора кредит ылыан сөп кредит микрозайм диэн бар дии холобура түргэн кредит итинникке да холобура ылан сөп улахан бырыһаннаха холобура ону холобура карта хаайына бэйэтэ билбэккэ сылдьан кэнники били улахан истэҕин билэн кэлэн сөп соһуччу. Уонна өссө даҕаны итими атын били сокуону кэһиигэ эмиэ туттуохтарын сөп диэн. Холобура ити ханныкка? Холобура бу билин түгүннэһин туна эппит буоллахпытына холобура ник харчы хамсааһына ол бараас эйгэҕэ барытыгар бар булаҕа дии холобура ону Билигин холобура бэлиэтээн эттэххэ, ити наркотик атыылааһын өттүтүгэр, интернет ситимин хара өттүтүгэр холобура да ол туһаныахтарын сөп холобура да. Атыылаһааччы киһи холобура ол харчы ол бу банк картатыгар ыыт диэн холобура диэн сөп. Онтон генерация ити били фирмалар даҕаны туһаныахтарын сөп ити күннээҕи ити фирмалар баар оҥорон бараннар ити харчыны били куоттараннар холобура да урааралар. Түкүннээһин эмиэ биир көрүҥ. Эмиэ түкүннээһин биир Онтон итин ахан наркотик били туохтугугар эмиэ эргинээһиҥҥэ эмиэ те онно эппиэтинэһэ өссө улахан буоллаа дии өссө ыарахан. Бу да наркотигы наркотик эргиирин өттүгэр холобура эппиэтинэс сокуон өттүнэн олох улахан олох кытаанах. Холобура бу манна 200 бахсыз статьянан холобура да араас көрүҥэ барыта киирэр. Киһи хайдах да буолуон холобура билбэккэ да сылдьан холобура атылыырга дуу эбэтэр кимиэхэ эрэ бэлэхтииргэ биэрэргэ эбэтэр хантан эрэ булан ыларга холобура бэйэтин иҥэриммит хайаабыт харайбыт иин буоллаҕына барыта бу холобуна кутус бу тугугар киирэр киирсэр холобура. Бу манна сокуон көрөрүн туга ыстырааба олох үрдүк диэххэ. Ну, холобура, эдэр ыччат түбэһэн биэрэр маннык түгэннэргэ холобура бэйэлэрэ билбэккэлэр олох ылыммаккалар холобура бэйэтэ мээнэ туох курдук холобура ким билиэҕэй диэн саныыллар быһалаах холобура итинник олох олус олус кутталлаах бу маннык күүстээх күүскэ дьайар наркотиктар олох тарҕанан олох куһаҕан буолаҕа. Наһаа кутталлаах. Бу биһиги көрөөччүбүт суруйар. Дорооболорго миэхэ МТС-тан эрийэллэр, кредит предлагайдыыллар, ону мошенниктаргыт диэн араарабын, автомат холбууллар быһылаах диэбит. Тетиһ бэйэтин санаатын үллэстибитэ. Аха. Хайдах харчылаах картабын дьоҥҥо атыылыамый ама, эбэтэр кураанах картаны атыылыыбын дуу диэбиттэр. Онтон үксүн аһа бу кураанах хаатаны көрдүүллэр буллаҕа дэ. Уонна Маннык да диэх картан картата да хоһуттаххына холобура маннык диэн угуйуохтун сөп. Бараҥҥын бааҥҥа тиийэҥҥин картата оҥорон биэриҥ биэриҥ биэр оҥорон бараҥҥын биһиэхэ атыыла бэйэн ааккар оҥорон баран атыылаа диэхтэрин сөп. Мин эйиэхэ ча 10 тыһыынчаны биэриэм. 10 тыһыынча биэриэм холобура картата оҥорон биэр. Картаҕар хантан эрэ харчы кэлэн түһэр дииллэр, ону тутуннаххына картан харчытын устан ылаллар дииллэрэ кырдьык дуу, сразу Сбербааҥҥа барын дииллэр. Аха ити социальнай ситимҥэ мин эмиэ маннык көрбүтүм бу биллэрии кэлбит этэ. Картаҕытыгар харчы кэлэн түһэр, ону олох тыытыман, ити тон түөкүттэр ыыппыттар диэн. Ити эмиэ биир түөкүттэр ньымалара буолар. Холобура туох кэлэрди СМС иһитиннэри. Отон биле хаччы түстэ диэн холобура. Ити холобура сымыйа СМС буолан сөп түөкүттэр ити бээлэрэ дьиҥ албыннаанна холобура. Холобура эн бэйэн билбэккэ сылдьаҥҥын онно төптөрү ыытыаххын сөп. Эмиэ холобура төптөрү төннөр иин диэн сыыһы пыппын иин диэн этиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ону холобура бэйэн билбэккэ ыытан кэбиһиэххин сөп. Эбэтэр отон бааҥҥа бэйэн тиийэн туһалаһарын ордук холобура. Баҕар олох кырдьыктыы харчы түспүт буоллаҕына. Ааһа. Онно онно ол СМС иһитиннэриигэ ссылка баар буолуон сөп. Бу туох хаччыта буоларын киирэн көр иҥин диэн дии. Ол оннук ссылканан киирдэххинэ эмиэ били тута бу баан сыһыарыыгар даҕаны бу тута ылыахтарын сөп диэн эмиэ отон уоран ылаллар. Итиннэ тете СМС онуба итинник иһиннэриини кытта эпитин курдук ссылка ыытахтарын сөп. Уонна эбэтэр төлөпүөн нөмерин ыйыахтарын сөп. Манна эри манна эриэҥин билистен. Эрийдэххинэ биллэн турар түөкүттэргэ тиийэҕин. Оннук. Аха, уонна Валентин Александрович ити картаны, баан картатын билин оҕолорго 14 саастарыттан номнуо биэрэллэр дии. Олор ити сорох бааннарга мээнэ оҕо паспордаах тиийдэ даҕаны тута биэрэн кэбиһэллэр. Онтон сорох бааҥҥа чэ бу төрөппүт аттыгар баар буолуохтаах эҥин диэн. Оннук олор оннук оҕолор 14-тээх оҕо эмиэ ылан баран эмиэ оннук атыылын сөп 14-тээх оҕоттон мэйиитин тааҕа эргитэллэр буоллаҕа дии. Итинник аха билин ити баан баан 10 он сааһын туолбут оҕо бар бааҥҥа тиийэн картан оҥорон сөп холобура да. Онтон билигин ити мин санаабар бааннар холобура хайыахтарын наада, үлэлиэхтэрин наада холобура төрөппүттэрэ көҥүлүнэн дуу эбэтэр уонахан сааһын туоллаҕына дуу диэн холобура да. Оннуттан төрөппүт туга буллаҕа дии, төрөппүт бэйэтин оҕотун холобура көрө истэ сылдьан даҕаны холобура баан карталаах буоллаҕына, антаҕара хонтуруоллаан диэбит курдук. Уонна ити кутталлааҕа диэн ити оҕо холобура баан карталаах буоллаҕына бэйэтэ били төрөппүт хаччугар булаа дьонно. Ону иһин араас били онньууларга эгэн били хайыллар. Ыыталлар дии. Онньууларга ыыталлар аха. Ону манаатылаһаллар, хайыллар. Итинникке эмиэ кутталлаах холобура. Түөкүттэр эмиэ ити чааһыгар эмиэ үлэлииллэр. Онтон чохолоро бу 14-тээх оҕо итинникке киирэн биэрэн хаалбыт буоллун дьэ куһаҕаны баран эттэххэ дии. Оччоҕуна бу эппиэтинэс син биир төрөппүккэ буолар да. Отун төрөппүккэ буолар була сокуону саан ситэлик оҕо холобура киирэн биэрбит буоллаҕына оттон иһин бикини билбэтиттэн оннук гынар буоллаҕына холобура анарааҥҥа түөкүн холобура кэпсэтэн иһин биир маннык тон угуйан холобура куһаҕан дьаллыкка тириэрдэр буоллаҕа дьэ бу манна тон бэйэн ону төрөппүт дуу оҕо дуу биллэҕинэ холобура полицияҕа бастатан туран биллэриэххэ наада. Уонна бааҥҥа уонна полицияҕа. Оччоҕуна тон иһин биир баһараллар. Картаны били тута эрийэн блоктаан дии үлэлээбит гына оҥорон баран блоктатан аха. Бааҥҥа онтон полиция органнарыгар. Оннук аха. Эриэххэ наада. Ото маннык түөкүттэргэ дьоннор ото киирэн биэрбэтиннэр. Ону туһанатан этиэххэ наада бу ханнык даҕаны безопасный счет диэн суох диэн дии бу холоро бааҥҥа даҕаны оннук счет суох уонна бу куйаар ситимигэр даҕаны оннук счет суох. Ону холоро бу эһиэхэ ким эрэ билбэт киһигит эрийэн баран безопасный счет эһиэхэ эһиги хаччыгыт бу ханна эрэ дьаатын тас дойдуга баран эрэр диэн этэр буоллахтарына ФСБ даҕаны үлэһитэбин диир буоллахтарына ханнык даҕаны бу ото бу быраабы харыстыыр органнар үлэһиттэрэбин диэн баран өссө хаччы тиэмэтигэр көһөр буоллаҕына тутаттан киһи толкуйдуохтаах буоллаа дии бу түөкүттэр эрийэн эрэллэр диэн. Онон эти өссө төгүл тоһоҕолоон этэбит бу безопасный счет диэн ханна даҕаны суох бу дьиҥнээх толоххо бу куйаар ситимигэр даҕаны олоҕор суох диэн дии. Аха инник буоллаҕына тута бу кэпсэтиини тохтотуохха наада диэн. Валентин Александрович махтанабын. Үлэн быыһыгар быыс булаҥҥын биһиэхэ кэлэҥҥин оттон бу сэрэтэр үлэни ыыппыккар. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин бу угуйук кэнниттэн аны биэнсийэ туһунан кэпсэтиэхпит. Бу биэнсийэбит индексацияланна дуо? Уонна бу кырдьаҕас дьону, инбэлиит дьону көрөн олорор дьоҥҥо бу биэнсийэҕэ уларыйыылар таҕыстылар, ыйытыыларгытын социальнай ситимҥэ ыытаарын. Өссө төгүл санатыам, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Ол аата биһи кэпсэтэр тиэмэбитигэр эһиги кыттыһаҥҥыт санааҕытын үллэстин, эбэтэр ыйытыыгытын ыытын социальнай ситимҥэ 8914 279 22 62. Ото дьэ бу пенсияҕа сыһыннаах биир сүрүн ыйытыы буолар бу саҥа сылга пенсиябит индексацияланан үрдүө дуо диэн үгүс дьонуттан долгутар буолуохтаах. Онтон атын даҕаны уларыйыылар киирдилэр. Бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит, биэриибит ыалдьытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэллэ Матрена Анемподистова, Арассыыйа социальнай пуондатын Саха Өрөспүүбүлүкэтин салаатын нэһилиэнньэни, страховкалаах дьону, тэрилтэлэри уонна страховкалааччылары кытары үлэҕэ отделын салайааччыта Матрена Викторовна үтүө күн. Үтүө күнүнэн Ольга. Дьэ, саҥа сылга бастакы көрсүһүүбүт. Онтон дьэ, хим биир оттон бу саҥа сылгаттан дьон Биһиэхэ уларыйыы сүрдээх элбэх. Онон бу бүгүҥҥү биэриигэ мин пенсия уонна ити бу дьон биллин диэн сиһилии анааран, ырытан бу кырдьаҕаһы, имбэлиити ухуоттуур дьоҥҥо хас суумма, хайдах, туох уларыйыылар киирдилэр диэн онно тохтоон ааһыахпыт. Биһиэхэ сүрдээх элбэх уларыйыы биир кэлим босуобуйаҕа киирдэ ирдэбиллэригэр, биһиэхэ сүрдээх элбэх уларыйыы атын өҥөлөрбүтүгэр эмиэ элбэхтэр. Сөп. Онон буоллаҕына, отон бу сылга эмиэ хорутуулаахтык үлэлиибит быһыылаах. Дьон-сэргэ бу судаарыстыбаннай өҥөлөрү сөпкө уонна туһа сөпкө уонна бириэмэтигэр туһаналларын туһугар диэн. Ааспыкка буоллаҕына мин саҥа күҥҥэ кэлэммин бу субуотаҕа инбэлиит оҕолоохтор, инбэлиит оҕо эрдэҕиттэн инбэлиит первай группалаах инбэлиити көрөр дьоннор сайбылынньа суруйуҥ диэн били ыҥырыы таһаарбытым сөп. Итиннэ буоллаҕына сүрдээх элбэх киһи кэллэ гынан баран сорохтор өйдөөбөккөлөр сыыһа-халты кэлбиттэр. Итиннэ мин өссө тохтоон ааһыаҕым. Ол кэннититтэн дьэ биирдэ били ыйытыктарга киириэхпит. Успейдаатахпыт. Оннук. Аха, чоҕуну хаалыахайын иһин биир бу индексация Индексацияттан хаалыаххайыҥ сөп. Тоҕо диэтэр биһиэхэ индексациябытыгар эмиэ уларыйыы киирдэ. Тохсунньу ыйга бу үлэннэн пенсияны ылааччылар бары Сэттэ ыалай үс бырыһыаҥҥа үрдээн пенсияларын илиилэригэр тутан олороллор. Ол эрэн дойду баһылыга уларыйыы киллэрдэ, ааспыт сыллааҕы 2024 сылга инфляция 9,5 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ диэн, онон бу олунньу ыйга үлэннэн пенсиялээхтэргэ барыларыгар 9,5 до индексация оҥордубут. Онон олунньу ыйга бу 2,2 өссө үрдээн пенсиялара кэлиэҕэ. Онон чэ кырдьаҕас дьоннор ый аайы эбиллэр буолбуттуу диэн буккуллуохтарын сөп. Ол эрэн бу сылга өссө ханнык туох индексациялар буолалларын эмиэ тохтоон аһын. Олунньу ыйга ЕДВ, ДЕМО, материнскай семейный капитал, онтон даҕаны сүүрбэттэн тахса пенсияттан ураты эбии төлөбүрдэргэ 9,5% үрдээри турар. Индексацияны эмиэ оҥороору олоробут. Итиннэ Чернобыльлар киирэллэр, чэ туга сүрдээх киэҥ испииһэгэ. Ону таһынан пенсияҕа социальнай пенсия бу инбэлиит оҕолор үлэтэ суохтар социальнай пенсиялара бу муус устарга үрдүүр. Уонна үлэлии сылдьар пенсионердарга атырдьах ыйыгар кинилэр 2024 сылга үлэлээбит үлэлэрин түмүгүнэн ол эрэн бу атыр бу үлэлии сылдьар пенсионердар индивидуальный пенсионный коэффициент үстэн үрдээбэт. Ол аата потолоктаахпыт ити 2015 сылтан киирбитэ хаҥа сокуон киириэҕиттэн. Онон билиҥҥи туругунан итинник үрдээһиннэр бигэргэтиллэн буолуохтаахтар диэн былааннанан олороллор. Онтон баҕар уларыйыы киирдэҕинэ ол эмиэ туспа кэпсэтии буолуоҕа. Эбии. Чэ билигин уходпутугар көһүөххэйиҥ бу манна сүрдээҕин эмиэ бутуур таҕыста ол иһин мин билигин сиһилии категорияларынан арааран кэпсиэм. Бастатан туран аҕа сааһын туолбут кырдьаҕастар уонна первай группалаах инбэлииттэр. Бу икки категорияҕа уход суммата 1002 мөһөк этэ. Бу 1002 мөһөк төгүллэнэр районнай коэффициеҥҥа. Кырдьаҕас уонна первай группалаах инбэлиит. Ханна олорор оройуонунан. Холобура, Дьокуускайга олорор буоллаҕына 1006 мөһөөк төрдүн. Биир сылай түөккэ төгүллүбүт. Ньурбаҕа олорор буоллаҕына 1009 мөһөөк хүрбэ, биир сылай алтаҕа төгүллүбүт, онтон икки сылайдар 2004 мөһөөк да. Онон бу тохсунньу ыйдааҕы квитоктарыгар, пенсияларын ылбыттарыгар урут буоллаҕына икки сууманнан турарда. Кини пенсия хастаабын иһигэр киирбэт этэ. Билигин бу сылга уларыйыылар киирбиттэринэн сибээстээн, бу уходпут суммата пенсия иһигэр киирдэ, фиксированнай выплатаҕа. Ол аата били куруук эмиэ арааран кэпсээччибин, пенсия икки хастааптан турар диэн, фиксированнай выплата диэн биир сумма барыларыгар тэҥ кырдьаҕастарынан, но аҕыс сааһын туолбукка икки төгүллээх двойной ааҕыллар диэн, уонна ким пенсионер ханна олорор сиринэн районный коэффициеннэн эмиэ бу үрдүүр диэн. Хити сумма иһигэр киирэн биэрдэ бу уходпут суммата. Ол аата кини индексируйсы гынар сыл аайы. Холобур, өскөтүн ити хамнаабат туох сумма этэ. Тыһынча мөһөк төгүллэммит уонна кини индексацияламмат да хайаабат да туспа сылдьар этэ. Квитокка эмиэ туспа кэлэр этэ. Билигин буоллаҕына квитокка ити уходтара кэлбэтэ, ону сорохтор соһуйдулар уонна арааһата уходтуур киһи муурайбыт дуу, эбэтэр тоҕо эрэ тохтоппуттар дуу, саҥа киһи көрдүүбүн дуу, иҥин диэн вопростар киирдилэр. Онон ити уларыйыыннан эһиги тугу да көрдөөбөккүт. Бу сылтан ыла уходка аҕыс сааһын туолла даҕаны киһи да көрдөөбөккө социальный фонда в проактиве, ол аата сайабылыанньата суох, ити 1002 мөһөҕү с районным коэффициентом фиксированной выплата иһигэр эбэн кэбиһэр. Инвалид первой группы буоллаҕына, бу инвалид бэйэтин пенсиятыгар эмиэ ити уход ким эрэ көрөр дуу, көрбөт дуу диэн ирдэбилэ суох. Эбэн эбиллэр. Автоматом, проактивном режиме. Инвалид бэйэтин пенсиятыгар урут онун туолбут киһи бэйэтин пенсиятыгар. Урут даҕаны ити бэйэлэрин пенсияларыгар эбиллэр этэ. Сөп. Аны буоллаҕына маннык ирдэбил холобура маннык. Иһин биирин бэлиэти ким эрэ көрөр эбэтэр көрбөт да буолуон сөп. Суммата билиннэ. Бүттэ, фиксированная выплата иһигэр киирэ сылдьар, пенсията үрдүгүнэн кэлэр. Онтон өскөтүн көрөр киһи баар буоллаҕына, итиннэ туох даҕаны ирдэбил уларыйбат. Эмиэ уруккутун курдук үлэлиир кыахтаах буолан баран, үлэтэ суох киһи. Дохода суох буолуохтаах. Пенсионер иҥин буолбат. Боппуруостар киирдилэр, мин эбэтэ оҕо көрө сылдьабын миигин көрөҕүт дуо диэн. Итиннэ уларыйбат ирдэбил. Үлэлиир кыахтаах буолан баран, хатаан үлэ булбакка үлэлээбэккэ сылдьар, дохода суох, пенсията суох, туга суох. 14 сааһыттан паспордаах оҕо буолуон сөп. Бу манна ирдэбил быһыытынан опека сөбүлэҥэ наада. Ыарахан үлэ буолбатах уонна оттон кыратык кэллэ барда диэн. Аны буоллаҕына урут даҕаны, билигин даҕаны социальный фонда бу киһи киһини көрөр дуу, көрбөт дуу диэн следствие ыыппат. Бу ки дьоннор бииргэ олороллор дуу, олорботтор дуу диэн эмиэ итинник ирдэбил олох суох. Өскөтүн холобур сиэннэрин, биир ханнык эрэ урууларыттан киһи буллахтарына эбэтэр кэпсэтииннэн олох да тас да киһини ылыахтарын сөп. Ол көрбүт киһиэхэ туох чэ бу пенсионерга пенсиятыгар билиннэ, онтон көрбүт киһиэхэ туох выгодалааҕай диэн, туох туһугар кини бу көрөрүй диэн да. Түспэт буоллаҕына. Аха. Манна буоллаҕына көрбүт киһиэхэ тэппитим курдук үлэтэ суох киһи. Үлэлиир кыахтаах буолан баран үлэтэ суох. Бу киһиэхэ бу ки кырдьаҕас киһини первый группалаан бэлиити көрбүтүн туһунан туоһуһурук нөҥүө киниэхэ сылааспытын кэннититтэн биһиги общий стажка ааҕыахпытын сөп. Биир сыалай аҕыс индивидуальный пенсионный коэффициент эбиллиэ. Ол аата бу киһи буоллаҕына кэлин пенсияҕа таххарыгар бу стааһа тиийбэт түгэнигэр, ИПК-та тиийбэт түгэнигэр кини билигин эдэр эрдэҕиттэн мунньуна сылдьар буолуон сөп. Аны буоллаҕына маннык урут буоллаҕына бу уларыйыы киириэн иннинэ сайабылыанньаннан дьэ бу киһи миигин уходтуур диэн булларар этибит, онтон уходтуур киһибит дьэ мин көрөбүн диэн мин көрөбүн диэн сайабылыанньа биэрбитин кэннэ кырдьаҕас киһи аа ити киһи көрөрүн мин сөбүлэһэбин диэн сөбүлэҥ биэрэр сөп. Билигин буоллаҕына автомат амананар буолла ити сайабылыанньа суох. 2024 сыл түмүгүнэн Биһиги ити көрбүт дьоннорго барыларыгар биир сыалай аҕыс коэффициены уонна бу сыллаах занятостарын индивидуальнай лицевой счеттарыгар отчуот быһыытынан киллэрэбит. 2025 үүммүт сыл түмүгүнэн 26 сылга үктэннэхпитинэ, бу көрбүт дьоннор бэйэлэрэ кэлэн сайабылыанньа суруйуохтарын наада. Мин бу киһини көрөбүн диэн буолбатах, мин бу киһини ааспыт сылга көрбүтүм. Ол иһин мин выпискабын толоруҥ диэн. Корректировка индивидуального лицевого счета диэн ити өҥө аата. Госуслугаҕа баар. Госуслугаҕа кини ити сайабылыанньаны биэрэр, уонна көрбүт киһититтэн сөбүлэҥ. Да, бу кырдьыктыы миигин кини көрбүтэ эбэтэр инбэлиит оҕо буоллаҕына, эбэтэр первой группалаах инбэлиит буоллаҕына, бэйэтэ суруйар кыаҕа суох буоллаҕына, кинилэр туохтара законнай представителлэрэ эбэтэр чугас дьоно итини бигэргэтэллэр. Уларыйыы итинник буолла сөп. Ити биир категория. Ити категорияны олох буккуйбаппыт. Билигин буоллаҕына иккис категория ити сууммата олох атын. Итиннэ тыһыынча кимээх буоллаҕына билигин биһи киирэбит инбэлиит оҕо уонна оҕо эрдэҕинэ инбэлиит буолан баран 18 сааһын туоллаҕына туох взрослай категория таһаараллар. Ол МС оҥорор итини барытын. Ол таһааралларыгар Бу оҕо эрдэҕиттэн первай группалаах инбэлиит диэн. Бу олох атын категория. Оҕо инбэлиит оҕону төрөппүт көрөр этэ урут. Ааспыт сылга эмиэ уларыйыы киирбитэ төрөппүт урут үлэлээбэт буолуон сөбүт, онтон ааспыт сылтан неполный рабочий день үлэлиэн сөп диэн уларыйыы киирбитэ. Бу сылтан өссө уларыйыы киирдэ. Инбэлиит оҕону төрөппүт көрөр буоллаҕына суумата 10 тыһыынча ыйга. Уонна ити төгүллэнэр эмиэ районнай коэффициеҥҥа. Өскөтүн Дьокуускай куоракка олорор буоллахтарына 14 тыһыынча. Онон суумата датын, категорията датын. Онон итини олох буккуйбаппыт. Аны урут бу уларыйыы киириэн иннинэ төрөппүккэ эрэ төлөнөр этэ 14 тыһыынча. 10 тыһыынча с районным коэффициентом. Онтон быйылгаттан уларыйыы киирдэ, туора киһи көрөр буоллаҕына, холобур төрөппүт үлэлээх, хамнастаах толору, неполный рабочий день көһөр кыаҕа суох. Халайааччы, эбэтэр туох эрэ араас буола дии. Ол иһин бу оҕону уход анаппакка сылдьаллар. 14 тыһыынчаны ылбакка сылдьаллар. Дьокуускай куоракка олороллор. Ну, холобурун да. Дьэ билигин кинилэр бараннар үлэлиир кыахтаах буолан баран эмиэ үлэлээбэт. Ити категориябыт олох ирдэбили уларыйбат. Ханнык баҕарар киһини буланнар, сөбүлэҥ кини сөбүлэһэр буоллаҕына уонна бу өттүттэн сөбүлэһэр буоллахтарына дьэ уход анаталлар. Бу сууммата бу сылтан туора да киһи көрөрүгэр 10 тыһыынча. С районным коэффициентом ол аата Дьокуускай куоракка буоллаҕына 14 тыһыынча. Онон холобура 1002 мөһөөктуу 14 тыһыынча дуу. Разницата улахан диэн. Аха. Аны маннык бу сылтан ити уларыйыы киирбитин кэннититтэн бу ый тухары хайабылыанньаны биэрдэхпитинэ, бу ыйга биһиги бу бу өҥөҕө хайабылыанньа бэриллибит ый маҥнайгы күнүттэн ананар. Ол иһин дьэ бу тохсунньуну көтүппэккэ, хитинник категориялаах дьоннор хайабылыанньа биэри сатыахтарын наада. Хаалбыт күннэргэ. Хаалбыт күннэргэ. Субуотаҕа, конечно, дьон бөҕө кэллэ, онон син биэрдилэр. Билигин буоллаҕына быһаарыам. Первый групп инвалид ребенок уонна оҕо сааһыттан улааппыт категория инвалид с детства первой группы. Ити икки категория. Икки үһүс группа буоллаҕына ааҕыллыбат. Холобур, арыычча син бэйэтин кыанар кыахтаах буоллаҕына ити категориятын уларыталлар. Ол аата первый эрэ группалаах диэн өйдүүбүт. Төрөппүттэр таһынан атын киһи эмиэ көрүөн сөп. Ол киһиэхэ эмиэ коэффициент ИПК эбиллэр көрбүтүн иһин диэн. Сөп? Харчы таһынан. Харчы таһынан. Харчыны инвалид ребенок пенсиятын иһигэр киирэр ити. 14 тыһыынча эмиэ. Эбэтэр инвалид первой группы с детства пенсиятын иһигэр киирэр харчы туспа эмиэ төлөммөт. Сөп? Онон итини эмиэ өйдүөххэ наада. Аны билигин сайабылыанньаны хайдах биэрэбит диэн. Госуслуганан хомойуох иһин ити Сокуон уларыйбытынан сибээстээн туохпут эмиэ уларыйда. Урут өскөтүн биир сайабылыанньа биэрэр буоллахпытына, билигин буоллаҕына сокуонунан сайабылыанньа буолбакка, эбэһээтилистибэ диэн. Мин бу оҕону көрөбүн диэн эбэһээтилистибэ диэн биэрэбин диэн, онтон инбэлиит оҕолоох төрөппүт сөбүлэҥ биэрэр. Мин сөбүлэһэбин, бу мин оҕобун көрөрүгэр диэн. Аха, бу үлэлиир кыахтаах буолан баран үлэлээбэккэ сылдьар дохуода суох киһи. Ол аата эбээлэр иҥин барбаттар итиннэ. Аны билигин хайдах бу хайабыланньаны бу хаалбыт нэдиэлэҕэ биэрэбит диэн. Биһи буоллаҕына итиннэ сүрдээх улахан үлэни ыытан олоробут. Хас бу республикаҕа инбэлиит оҕо баарый, хас оҕоҕо урут анана сылдьыбытый, хас оҕоҕо анаммакка сылдьыбытый диэн. Итиннэ биһи барыларыгар биллэрии сурук ыыттыбыт. Ол эрэн сорох дьоҥҥо сатаан тиийбэтих, сорох дьоннор госуслугаларын дарыйан көрбөтөхтөр, сорох дьоннор били ханнык сатанар способынан биһи биллэрэ сатаатыбыт. Маны таһынан бу ыйы көтүппэтиннэр бу дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн өссө биир ураты ньыма баар, ону этиэм. Биһиги телефоннаан куруук этэр этибит мошенниктартан сэрэниҥ телефону ким даҕаны эһиэхэ эрийбэт диэн сөп но бу случайга биһиги телефонунан акт оҥоруохпутун сөп анана сылдьар төрөппүттэргэ эбэтэр оттон урут атын даҕаны киһини көрө сылдьыбытка химир тыһынчык көмөһөк эбиллэр этэ ити разницата итиннэ сытар сөп онно биһиги бу күннэргэ эрийэн тиийэр күммүтүгэр холобура биһиттэн кэлиэн сөп рабочай телефоннартан 39 төрдүн 5 төрдүн 2 иҥин диэн нүөмэрдэртэн хаҕаланартан кэлиэн сөп эбэтэр биэхэ рабочай сотовай телефоннардаахпыт онтон эмиэ кэлиэн сөп онон буоллаҕына өскөтүн инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэн уонна первой группа оҕо эрдэҕиттэн инбэлиит дьиэ кэргэттэр телефонунан Туох эмит биллэрии кэллэҕинэ, итиннэ болҕомто ууралларыгар ыҥырабын бу эрэ ыйга. Сөп? Тоҕо диэтэр ити кинилэр сроктарын көтүппэтиннэр диэн. Онтон олунньу ыйтан, олунньу ый кулун тутар, онтон дальше ким хаһан биэрбит ыйыттан эрэ ананар. Төттөрү төннөн кэлэн анааһын суох. Да, ол иһин бу дьиэ кэргэннэр 14 тыһыынча, 16 тыһыынча элбэх хаччы. Ити хаччыны сүтэрбэтиннэр диэммит биһиги итинник өйдөтүү үлэтин ыытыһатыбыт. Бу күннэргэ, бу, бу нэдиэлэҕэ, бу ый бүтүөр дылы өскөтүн итинник телефон кэллэҕинэ куттаммакка ылалларыгар ыҥырабын. Онтон өскөтүн атын сиртэн буоллаҕына ууран кэбистиннэр. Онтон социальнай фонда эһиги инбэлиит оҕолооххут биһи биллэрээри акт оҥороору эрийдибит диэн эрийдэхпитинэ телефоннарын ылан истэннэр ээ дьэ бу кырдьык эбит мошенниктар буотах диэн өйдүөххэ наада. Сөп. Аха. Ону таһынан клиентскэй службаҕа син биир кэлэн биэриэххэ сөп. Госуслуганан электроннары хатаан бэриллибэт. Телефону кэтэспэккэ бэйэлэрэ кэлиэхтэрин сөп. Бэйэлэрэ эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Онтон өскөтүн көрөр киһилэрин булбатахтарына бу ыйга Аныгыскы, онтон бэйэлэрэ хаһан булбут ыйдарыттан ананар. Төттөрү төлөбүр диэн суох. Биһиэхэ куруук ити перерасчет диэн наһаа сөбүлээн ааттыыр. Перерасчет оҥороллор дуо диэн. Маннык нэһилиэнньэ маннык өйдүүр. Перерасчет диэн урукку периодка төннөбүт диэн өйдүүллэр. Хокуон хараҕынан перерасчет сайыбылыанньа бэриллибит ыйын маҥнайгы күнүттэн. Эбэтэр бу төлөбүрдэргэ. Онтон во всех остальных случаях, холобур фиксированная выплата үрдээһин, иждивенияларга аңын, итиннэ барыта сайыбылыанньа бэриллибит ый аныгыскы ый маҥнайгы күнүттэн. Онно эмиэ төннүү суох. Ону перерасчет диэни биһи дьоммут төттөрү төннөн ааҕыы диэн хайдах эрэ сыыһа өйдөбүл баар. Но ол ол эмиэ оруннаах тоҕо диэтэр биһиги итинник сокуон хайдах тахсарынан холобура алта ый төннөр иҥин моменнарбыт элбэхтэр. Эбэтэр пенсия по потере кормильца 12 ый төннөр, эбэтэр инвалидность 12 ый төннөр инник моменнар элбэхтэр. Ол иһин дьоннор буолаҕына куруук оннук буолар дии саныыллар. Түгэниттэн туһанан ээ Көрөн. Көрөн буоллаҕа дии, ол оннук ити төттөрү барыы Сокуон хараҕынан аха. Хөп. Дьон ыйытыыларбытыгар киирэбит ити туохтаргын барытын эттин дии категорияларгын аха. Хөп. Дорооболорум мин оҕо эрдэхпиттэн бастакы группалаах имбэлииппин. Уход бу сылга бэйэбэр оҥоттордум. Ити уход харчыта дохуот курдук киирэр да оҕолорум пособиеларын ааҕалларыгар. Киирэр. Эдиин биир кэлим босуобуйаҕа элбэхтик эмиэ ыйыталлар. Бу дьиэ кэргэн доходугар пенсия киирэр. РСД диэн региональнай доплата баар. Өскөтүн бу прожиточнай минимумҥа тардыллыбат буоллаҕына региональнай доплата ол эмиэ киирэр. Уход эмиэ киирэр. Эппитим курдук, бу сылтан уход эһиги пенс холобур кырдьаҕастарга ити пенсиялэрин иһигэр киирэн биэрдэ, инбэлииттэргэ эмиэ пенсиялэрин иһигэр киирэр. Киирэр. Мин пенсионеркабын инбэлиит сиэммин көрөбүн, оннука хаччы көрүллэр дуо? Вот. Инник вопрос наһаа элбэх. Үлэлиир кыахтаах буолан баран үлэлээбэт, дохода суох буолуохтаах. Доходтаах буоллаҕына киирбэт. Пенсионер киирбэт. Аха, дорооболоруҥ мин бастакы группалаах инбэлииппин бииргэ олорор 14 саастаах сиэним миэхэ ухаживающай буолуон сөп дуо? Пенсия тиэмэтигэр эйгэ биэриигэ ыыттым, 71 саастаахпын диэбит. Буолуон сөп. 14 сааһыттан буолар. Аха, дорооболоруҥ чүөчэ билигин хас сааһыгар пенсияҕа тахсарый диэбиттэр. Быйылгы сылга дьахтар пенсияҕа тахсар 55 сааһыгар. Бу 5 сыл үрдээһин, саас үрдээһинэ быйылгы сылга тарҕанар. 55 сааһыгар ирдэнэр 15 сыл үлэ уһук хоту кыраай территориятыгар, бу Хаха сиригэр. Оттон баҕар атын да сиргэ буолуон сөп, но биһи бу бэйэбит территориябытын кэпсиибит була дии. 15 сыл стаж, уонна 20 сыл общий стаж. Общий стажка киирэр, ну, страховой стаж диэн хокуон хараҕынан этиллэринэн, онно киирэр оҕону көрөн олорбут, эбэтэр безработицаҕа пособие ылбыт кэмэ, үөрэх киирэр, 2002 сылга дылы только для определения права, бырааба эрэ көрөргө. Онтон пенсия кээмэйигэр, сумматыгар ити үөрэх ханнык даҕаны көрүҥэ оруолу оонньообот. Дорооболоруҥ инвалид детства оҕолоохпун үһүс группалаах пенсияҕа досрочно эрдэ тахсыахпын сөп дуо? Доктора Оля, өссө итиннэ халга эппэтим. 55 саас кэннититтэн өссө иккис категория бар. Икки оҕолоох ийэлэр. Итини хайдах томнубаппыт. Өссө санатан этэбин, өскөтүн икки оҕолоох буоллаҕына кини быйыл биоһун сааһыгар таххар. Сааһа биоһун ирдэнэр уһук хоту кыраайга 12 сыл кыччаата, маарын 15 этэ. Аха, разницатын хабан иһин. Уонна общий стаж 20 сыл. Өскөтүн кини икки оҕолоох буоллаҕына, оттон үс оҕолоох, түөрт оҕолоох буоллаҕына, ити 12-ттэн аҕыс сылыгар дылы хас түөрт оҕоҕо дылы балтараа сыл, алта сыл киирэр, допустим. Онон эмиэ биллэр. Хөп. Дорооболоруҥ инвалид детства оҕолоохпун төрдүс группала, үһүс группалаах пенсияҕа досрочно эрдэ тахсыахпын син дуо? Тахсыан сөп. Бу манна буоллаҕына группатыттан тугуттан тутулуга суох. Хаамай главнай ирдэбилэ инбэлиит оҕо эрдэҕинэ буолбут буолуохтаах. Ребенок инвалид диэн. Уонна бу оҕону аҕыс сааһыгар дылы ииппит буолуохтааххын диэн ити иккис условиета. Аны манна даҕатан этиэхпин баҕарабын өссө төгүл санатан туран. Дьиэ кэргэҥҥэ бу инбэлиит оҕолоох ыалларга ийэ эбэтэр аҕа иккиттэн биирэ тахсар бырааптаах, иккиэн буолбатах. Өскөтүн биһиэхэ ийэҕэ син элбэх ити льгота баар дии, бион сааска икки оҕолоох буоллаҕына эҥин, эр киһиэхэ биир эрэ льгота баар. 55 саас эр киһиэхэ хаалар, ирдэбилинэн быһыытынан өскөтүн кини инбэлиит оҕолоох буоллаҕына. Онон мин сүбэлээн этиэм этэ, дьиэ кэргэттэргэ өскөтүн инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бу льготаны аҕаларыгар тутталларыгар. Онтон ото олох көрдөрөрүнэн дьахтар син атын категориянан тахсыан сөп. Эбэтэр маннык биир случай оҥоруохха сөп. Дьахтар 5 сыл эрдэ таххар. Онон өскөтүн ийэлэрэ биоһон саастарыгар инвалид ребеноктааҕынан тахсыан сөп. Онтон аҕалара биоһон 5 сааһын туоларын диэки 5 сыл 5 сыл буолан баран кини ити основаниетыттан атын основания көһүөн сөп. Холобур, ыркыыс диэн ити эппитим курдук 15-20 сыл диэн эбэтэр икки оҕолоох буоллахтарына. Онон эмиэ көһүөн сөп. Онтон дьиэ кэргэн аҕа баһылыга эр киһи 55 сааһын туолуутугар ити льготаны кини туһаныан сөп. Онон чэ итинник интерпретацияны эмиэ оҥоруохха сөп. Сокуонунан ити көҥүллэнэр. Хөп. Ити бириэмэбит олох кыра хаалда хөп. Онон бу манна чэ түргэн оҕустук баҕар эппиэттиэхпит. Үтүө күнүнэн негосударственнай фондаттан устарга көмө баар дуу, эһиэхэ тиийдэххэ сатаан устубатаҕым диэн. Олох көмө суох итиннэ. Биһиги буоллаҕына негосударственнай пенсионный фонданы кытта государственнай пенсионный фонда биир уровеньҥа турабыт. Ол аата маннык диэн, биһиги биир хокуону толоробут. Только киһи бэйэтэ талан ылбыт негосударственный пенсионный фонданы, ол иһин кини талан ылбыт государственный фондатын кытта үлэлиир. Биһиэхэ элбэхтик ыйыталлар, миэхэ аккаастаабыттара, оннук гыммыттара, маннык гыммыттара, эһиги этэн биэриҥ эрэ диэн. Биһиги абсолютно кимиэхэ да этэн биэрбэппит, кинилэр биһиэхэ бас бэриммэт. Бэйэбитин кытта тэҥ полномочиялаах дьоннор. Оччо оннук хаалаллар да? Тоҕо хаалыахтарай? Кинилэр бэйэлэрин бырааптарын үөрэтэн негосударственный пенсионный фонданы кытта үлэлиэхтээхтэр. Холобура, мин манна кэпсиибин негосударственный фонда биһи маннык-маннык үлэлиибит диэн. Хоннук же негосударственный фонда үлэлиир. Кини атыннык үлэлээбэт, хокуон барыбытыгар биир. Ага. Вот эти накопительные чааһы бу долгосрочные сбережения диэҥҥэ ыытыахтарын сөп дуо? Итинник эмиэ элбэх баайыытыы булааччы. Накопительный чааһы долгосрочное сбережение диэҥҥэ ыытыахха сөп. Только мин көрөрбүнэн эмиэ киһи барыта буолбатах. Итиннэ эмиэ киһи бэйэтэ бэйэтин суумматын ааҕынан хайдах гыннахпына элбэх оҥоробун диэн толкуйдуохтаах. Хөп. Толкуйдаабакка киһи эппитинэн сылдьымаҥ. Бириэмэбит отто бүтэн хаалла, наһаа түргэнник эмиэ, онон бу ыйытыыларбыт хаалан хааллылар, онтон эмиэ тохтуу түһэн бараммыт эмиэ көрсүөхпүт. Кэлбиккэр махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, хассын эмиэ бу кэмҥэ эйгэ биэриини көрөөрүн.